háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam hás dile duwa. Aijja 2 tarík, 5 mac, 2021. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntu kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí añárar Ruáingga ziín Bangladec muhájor kemor mazé asé, iínoré Arkanor mazé wabesi goríbolla Bangladecór hókumotor torfóttun hotá hoódde iín óite ar héndilla Arkanor mazé ziín Mog bagi ókkol asé, etaráre héndilla militariye maribólla dómki ókkol dedde, Mongdu Butidongor mazé dó larár peleñ ókkol aái aái gúredde, yiánor mazé pablik ocántir dhor zahér gorédde iín óite ar héndilla Mongdu tounor mazé main bom fúçiyóre manúic ókkol ar januar ókkol luksán ódde héndilla kessú hóbor loiyóre onorár muúntu házir. Acá gorídde onorá fura Ruáingga zatiye fúni saiba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de Bangladecór hókumotor torfóttun, zennúa Bangladecór president Tarek Rahman asé, yógguar torfóttu kessú hotá hoiyé de añárar Ruáinggar mutaalek. Hás gorí e hotá iín yar age age yó hotá ítara hoóat asé. Añárar Ruáingga bicí deri óigiyoi, ebar ammá refuji ziín óiye iín. Tóile étarallá añára fuñsá boni giyói. Añára Ruáingga zatire hámaka Arkanor mazé wabes taráttu diya foribó. Tóile añára Ruáingga ziín activist leader gorédde asé, etará Bangladecór hókumotoré ekkán hotá sóiyi gorí buzái nodedde, yiánor mazé aññí nize bicí ocántit. Ki buli hoilé, etará barbar Bormár hókumotoré añára Ruáingga wabesi gorí dibolla zennúa hotá hoó, ar Bormáye córme loiyum, hoiyum, goijjum hoilé yó, e Ruáingga zatire Arkanor mazé wabesi goríbolla hondilla gorí Bormáye hoibó, aijjó Bormár átor mazé Arkan hoóde hían no zagói. Ze Mog bagi ókkole Arkanoré kobza gorí lefélaiyé 17wán toónottún 14wán toón, iínor mazé bec issá Ruáingga, bec issá hoité 100or mazé 98% Ruáingga Bangladecór kemottú zaibou de híin Mog bagiye kobza goijjé de toón híinor mazé. Eén óile Bangladecór hókumote ba duniyar ze honó kuthor torfóttun Bormár hókumotoré saf doonnán yián biyakkoli. Ze zaga Bormár hókumotor nái, hé zagar manúicoré lizaibólla taráre hoódde yián ekkán dhoóñr biyakkoli. Eén óile Bangladecór hókumote añára Ruáinggare repatriation goríbolla zeéne hotá hoór yiánor mazé becá-becí cúkuriya, kintu añár buzá mutabek añára Ruáinggare Arkanor mazé wabesi gorón héen hoilé iín ettar kessú gorí nofaribóu. Zodi ke Bangladecóttun añára Ruáinggare wabesi gorí dibolla ham gorá forer héen hoilé kessú Ruáinggar fuaindóre banaiyóre Arkanor mazé jihad gorá, larái gorá lagai diya foribóu, baade añáráre wabes Arkanot di faribóu, tarár fuñsá fatol gorí faribóu. Eçé bútore añára Ruáinggare na Mog bagiré gosái faribóu, na Bormár hókumotoré gosái faribóu. Honó ek dhái oddó añára Ruáinggare loi nofaribóu. Yián étara zaga noó de hétalla. Ehón Arkan hoóde hían endilla zaga boni giyégoi, ere diya mare diya zaga boni giyégoi. Ehón Mog bagiré añáráre dileyó Arkanor mazé aijjó Moge hókumot gorí nofarer, hókumot, Mogor buá gorí nofaré, militari aijjó taráre marat asé. Eén óile yián aijjó tarár noó. Toi Mog bagir torfóttu elan ki goijjé, Arkanottún 17wán toónottú añára 14wán toónore añára kobza goijjí héen hoiyé. Toi yala hétara kobza goijjé buli hoór, utará marat asé, utaráro nái. Eén óile añára Ruáinggare Arkanor mazé repatriation goríbolla attar hotá híin huá noforibóu. Faille Bangladece ba duniyattún añára Ruáingga youth generation ziín asé, iínoré modot gorí, training diyóre, héndilla hátiyar tuli zodi ke Arkanor mazé larái goittó lama diyé héen hoilé, baade añára nizor zagaré, nizor meçiré nize larái gorí loilé faijjum de. Noóto gele añáráre héçe Arkanot diya hoódde yián óit nofaré. E hotá iín añárar zeéne sóiyi lidar activist goródde ba lekáleki goródde social mediar mazé asó, onorá Bangladecór hókumotor hañsé tulí dóro. Acá gorí de onora hotá yián buzí faijjó. Tóile yían hoiyúm de Arkanor mazé fañsán sóuan toónor mazé militari ókkole héndilla bicí hóraf hóraf bom ókkol maijjé yíanottún. Mari baade yó Mongdur mazé aijjó no mare, Butidongor mazé maijjé. Ratidongot, Butidongot, Aikkafot, Cóprum mazé, Mamrar mazé, héndilla Mraur mazé, fottí ekkán toónor mazé militari ókkole héndilla pelein loi aái aiyóre bom hámla ókkol goijjé de asé. Kintu aijjó Mongdur toónor mazé no mare, Mongdur toónor maincé ehón bicí dhor zahér gorér. Hondilla dhor zahér gorér hén hoilé, giyé de haliya ar fóoru yíanottu dui dinor bútore sair bar fañs bar dóri héndilla larár pelein zein tinnáne mare, e jet pelein híin aiyóre Mongdur uttor sáidor mazé zennán Boli Bazar asé, Boli Bazar foijjonto giíl. Boli Bazarottún gúri gúri aái zagói ek dinor mazé dui fák, tin fák, héndilla yíanottu dui dinor bútore aiccé. Yíanor mazé zeénnin Mongdur toónor mazé añára Ruáingga pablik asé, etarár torfóttu bicí dhor zahér gorér, hotúnor mazé, honnár mazé mare, hísab nai de hétalla. Héndilla Butidong toónor mazé yó tin sair din gúitte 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 Asimir mazé mari diyé, zennán rekúa nai asé. Tóile héndilla héndilla zagar mazé aái zetór mazé tará onhó gorí mari diyé. Toi Mongdur toónor mazé zeénnin añára Ruáingga asé, aró oinno oinno zat ókkol asé, fottí uggúa zate yó ocánti zahér gorér, dhor zahér gorér. Hás gorí añára Ruáingga zeénnin Arkanor bútore Mongdur toónor mazé asé, iínolla dua goríba, hotúnor mazé, honnór mazé hámla gorí samne, cúdu Mongdut bóli no. Mongdur mazé gúrer diri, taráttu maribólla monce óile maribó diri. Fottí ekkán toónor mazé zedún Ruáingga ókkol asé, iínolla añárattu dua gorá foribó. Etaráre hotúnor mazé aiyóre hámla goré, hísab nai. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile hás gorí Mongdur toónor mazé, Mongdur toónor mazé yar age militari gañraiyé de bom ókkol, main bom ókkol zeénnin gañraiyé, iín de asé Mog bagi ókkole hoitó saádde militariye gañraiyé, kintu Arkanor bútottu kessú añárar báiyainde añáráre buzádde, iín honó militariye gañraiyé de no, iín Moge gañraiyé de. E Mog bagiye zennó añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, etará moribólla hoi, etará foribólla hoiyóre agagura main bom ókkol gañri rakkíl, yala tará zettór mazé añárar ARSAr báiyaindóre mari nofarér, fúçai nofarér, ya tará saádde nize baze morer, ar noótukile pablik ókkol morer, ar noótukile héndilla aman fuc goru sóol ókkol moredde bicí asé. Yiánolla bóli yala main bom ókkol tulíbolla, híin háñribólla yala añárar Ruáingga ókkolottún kúli diya forer. Tóile iín gañraiyé de hétara, etará aijjó Mog bagi ókkol eddúr international no óiyo de, tará main bom híin tuaiyóre Arkanor ze honó zagar mazé gañraiyé, tará zai tuaiyóre tulí faribó de, endilla kamiyab no óiyo. Tará gañraiyé hísabe honnór mazé gañraiyé de tará hoói fare. Toi Mog bagir torfóttu ódodin tulóiya injiniyar asé, Mogor midik goríbolla, híin nal goríbolla, beggún añárar Ruáinggattú manúic ókkol diya forer. Tóile tará notulíle yó honó giya guccá zahér nogoré, tará hoódde, Mog bagi ókkole pablikore hoódde, zodi ki tuáñra notulíle notuló goi, moille tuáñra moribá de, tuáñrar goru sóol moribó de, en óile añára injiniyar aní diyum, tuáñrattú aiyóre e bom iín tulá foribó, héen hoiyóre fara fara zaiyóre elan gorí hoiyé. En óile añárar Ruáinggattú hámaka za forer, noóile fottí ekdin fottí zaga zaga héndilla bom ókkol fúçi fúçiyóre héndilla goru sorade fuain morer, añturu zargói, ar héndilla noóile goru morer, moc morer, sóol morer, héndilla otometik morat asé. Hás gorí Arkanor hóbor óilde endilla, hás gorí fura Ruáingga zatiye dua goríba, Arkanor hálot bicí federa. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre añár uggúa murubbi sáfor hotá tulí dóijjum. Añár uggúa murubbi sáfe kessú koumor muúntu hotá hoiyé, hámic kom koumolla báfa sinta goré de héndilla uggúa bái murubbi. Acá gorí de onora fottí ekzone fúni saiba, aññí murubbi sábbar hotágan céc gorí gorí biçi biçi fúrai diyum. Onora fúni só, onora bái bái ki hoódde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ami hoitó saidde ki hobar? Duniyair mazé zibá uggúa andá manúic, dóra andá. Añdá manúic íbar foila lombóror mazé añdá manúic íbar sára ki? Laçi, laçi. Laçi híbaye añdá manúic íbare fot dahá de. Laçi híba muúnti táke toó. Laçi híba loiyaré keñça asé né, fúñtha asé né, ki hoó de, meddhola asé né, fattór asé né, hala asé né, sóra asé né, híba loiyaré engorí gutá gutá eriya, engorí eriya za de. Foila lombóror mazé uggúa añdáre fot dahá de íba onno laçi. Añdá híba gom óiye dóro operation goijjé, ya híbar Allar hókum híba añdá gom óile foila cúrur mazé añdá híba ki goré de? Foila cúrur mazé mela mari de íba ki laçi. Foila cúrut mela maribó de híba ódde laçi híbare mela mari de. Zibá zindi fot daháiye añdár ottót mazé híbare dóri ar mela mare. Te laçi híbare zotton gorí, sáni táito buli aré, uggúa ehsán faramuc noóito buli, ekká gorí aré, demake uán loito buli, íba íte more thaimor ore, añdá ottót mazé. Ze ottót mazé mui duniyai nodohómor, ze ottót mazé mui duniyai ne ki hoói nofaromor. Hé ottót mazé laçi íba íte more fot dahái. Híyanor báfiyaré laçi híbare saitó buli, sáni buziyaré híbare ekkán zotton gorí aró rakí faitó. Óit fare íte hailla bínda abbar añdá óibo, buijjó né? Óit fare hailla bínda hítarore imtihán añdá óito fare. Kiyá sáni yad norakér en hoódde óile Allaye hár imtihánor mazé abbar aní fare. Te añdá ki goré? Hítare fot dahá de laçi híbaye. Suk íba gom ói ar duniyai dekíbar fúañre fúañre mela mari diba ki? Laçi. Foila lombor mela mari diba laçi. Ehóno hál halot loiyaré, zin añára añdá koum, añdá koum añára. Azazi ki, gulami ki, ettefak ki, bái bái ki hoó de, decór ador muhábbot ki, koumi gairot ki, dini gairot ki, gulami ki, azazi ki, moloittú ki gorá foredde, mastorottú ki gorá foredde. Iín hoói nofaré de obostát mazé uggúa Allar bonda, zibáye azazilla Ruáingga koumor fuaindóre dec bidecót duniyar kuno kunot ók, ze honó hálotor mazé házaró Ruáinggar fuain albida hoiyaré Arkanor zobinoré, albida hoiyaré Abbola háró maf saidé aiccé de beci manúic asé. Añí baade dec bidecór mazé ódode manúic íbaye háire dec, keéngorí dec faiyum diya, híyan hotún óiye de 2016 mazé óiye de bec bák. 2012 mazé zulum ottisar gorí Ruáingga koumoré doriya doriya báca félai de baade yó yián nuaiyé, ehónor hálotor mazé ziyán 2016 mazé óiye, híyan nuaiyé. Toi manúic híba kessú maincé, hér bútore uggúa manúic hás, Amirul Muhtaram Háfez Ataullah sáb. Híbaye mehénnot goijjé, híbar sáti ókkole dec bidecótti mehénnot goijjé, híbaye Arkanor zobinor mazé, ziyánor mazé hókkor zorurot, ziyánor mazé mukabalar zorurot, ziyánor mazé gairotor zorurot, ziyánor mazé bodolar zorurot, híyanor mazé zaiyóre mehénnot goijjé. Mehénnot gorí aró Ruáingga koumoré dec bidecór mazé decór ador muhábbot ki, hók ki, gulami ki, azazi ki, dec hóde yián ki, ar zonor hác hóde yián ki, yián forók gorí fare de hé durot mazé alhamdulillah gorí di. Gorí di baade ehón to macállah bekkúne dec bidecór mazé mehénnot ókkol gorór, dec dec hoi guzorór, koum hoi ar guzorór. Héndilla to macállah kessú gairot ola maincór buzzain asé, mehénnot gorór to. Laçi zibá asé, íba ekká gorí zotton gorí raikkó, íba befélai nodibá de yián hoitó saiddo. Laçi zibá asé, añdá ottót mazé fot dahái de laçi zibá asé, íba ekká gorí zotton gorí raikkó, thaime thaime dekíle ekká yad uçé fán, esáni foórai nozagó fán, héndilla ekká gorí rakíba de. Yián óiye de foila lomboror hotá niya, dusára lomboror hotá óiye de, Ruáingga koumor hók ziyán, aijja faibo, hailla faibo, engori attáni táki añára yián lof faibolla. Híyanor ekkán, hár koumoré Allaye imtihanottún fas óile hámaha hók dibo, azazi dibo, dec dibo, gulamittú azad goribo. Híyanor ekkán torika asé, torika asé, hoódde óile, zeddúr buzá zar eriya. Koumolla koumottú ador muhábbot, din buzí, koum buzí, bái buzí, dec buzí, ek meri mazé óiye de híyan buzí, uggúa koum buzíyaré Mog Bormaye zulum ottisar goijjé de yiánoré buzíyaré. Zetodin foijjonto sulluk no, zetodin foijjonto bái bái ador muhábbot foida no, zetodin foijjonto ek báiyore ek báiye marer de híyan félai no de, ek báiyore ek báiye thani no dóre de híyanottún háthi no zagói, totodin foijjonto hók do dibo de hone Allaye. Arkan hár Allar, duniyai hár Allar. Hók dibo de hone? Allaye. Koum, Rohingya koum hoó de ibáre duniyar maze di feçaiye de hone? Allaye. Ibáre loi zaibo de hone? Hálot yián aní diye de hone? Hiyalot duara. Toóle zetodin hálot duara yián 2016-t. 2016-or maze Arkanor zobinor maze zetó maze hámaha yián 50 bosór age gorá foitto de ham. Yá 50 bosór baade yó gorá foribo de ekkán ziyán ham asé, híyan 2016-or maze zetó maze goijjé. Kessú Rohingya, obus maincór nosol eriya, obus maincór nosol. Gairot tairot hoó de híyan nái, yá dini gairot, yá koumi gairot, yá insaniyotor honó ekkán gairot nái de, héndilla hodún maincé dec bidecor maze asé de. Hítara cerof bana. 2012-r maze genocide goijjé, híyar agottí yó goijjé, 2017-r maze goijjé. Kessú mehénnotor duara ICJ court-or maze bisar giyé. Rohingyar hálotore deikké, duniyar maze deikké, technology ói giyé goi. Héndilla video gaira deikké, yá zulum ottasar goródde deikké, yá kessú hás, Arkanolla dorot asé de, Rohingya koumolla dorot asé de, héndilla maincór mehénnotor duara, ICJ court-or maze bisar giyé. Kessú obus maincór nosol ziín asé, híine cerof bana mehénnot goijjé de. ARSA hoó de ziín Arkanor zobinor maze 2016 lóti e foijjonto kaim asé, team híbare kalar goríbolla buli hoiyóre na maar hátir saiyé, na boinor hátir saiyé, yá boinore bolotkar goijjé de yíano fora felaiyé, yíano fusi felaiyé, forai giyói, maare bolotkar goijjé de yíano forai giyé goi, yá ítattú decóttu cúri zagói goijjé de yíano forai giyé goi, tar maa bafe baf dadaye hoó de Arkanor zobin cúri diyére ar zonor háñcor maze terfalor torof foóñiccé de yíano fora felaiyé, dec bidecor maze kutta zindigi goródde yíano fora felaiyé, bekkún fora firi baade cerof bana ekkán mehénnot accíl, kessú begairot insán. Mehénnot accíl de Arkanor zobinor maze yián hálot ainné de Arkanor zobinor nojuwan híine. ARSA hoó de íba yián hoiyóre gutaiti, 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 gutaiti akér ancam ICJ court-or maze híyan mamela ói de gutaiyar maze tuli diyé híyan. Mok Borma loiyóre endilla, endilla, ei sei híyan hoiyóre híyan ki híyan hon goijjé. Rohingya ziín, obus maincór nosol asé eriya, begairot maincór nosol asé, ítara mehénnot goijjé. Hákikot hotá óilde, Arkanor zobinor ham híyan goittó sailé ek bosóror bútore azazi gorí faribó. Allah razi óibo de endilla, toba istigfar gorí, Allah razi óibo de endilla gorí, are ador muhabbotor sáte, báiye báiye bukot loi, ek báiye ek bái thana thani no diyare, ite dhakaiti goron, itare ite maron, itare ite maron, itare asur wala maron, itare guli maron, itare zogorai der, itare suri maron, hín no gorí, bekkún añára Rohingya. Bekkúnor de Bormar de Mogor zulumor cíkar óiye, hé halotor maze añára bekkún miliyare fore decor maze zaiyare ze halot zendilla gora fore, cíbar hoijja, tabletor hoijja, ki hoó de, gatfarar hoijja, fatir hoijja, hoijja ín decor maze zaiyare fore zendilla óibo. Age hom se hom añárare zulum goijjé, añárar maa boinaindore bolotkar ottasar goijjé, gorí ar añárare decóttu durai diyé, híjrotor zobinor maze así, fura duniyar maze zedún asé, hédune ekota óiyare Arkanor zobinottú ze zagar maze híjrot óiye, híyanottú kessú mehénnot gorí ar ek bosóror bútore mamelagan hál gorí fare. No gorér, híyanore ehón ítara kiyór moidan maze hoilé yían dekóra. Tabbe gora hoilé híyantu ze koume zulum ottasar goríyare, ze koume bolotkar ottasar goríyare Bangladecor maze terfalor cér foóñsai diyé, ze tará foóñsai diyé, hítaralla terfalor cérottún hítaralla háiddo foóñsar en hoódde óile, hétte aró begairoti duniyar maze ar asé nái. Hétte aró begairoti ar nái. Hotálla Allaye zetodin foijjonto gairot foida gorí no fare, dini gairot, koumi gairot, zobinor ador muhabbot, totodin foijjonto zendilla mehénnot goríbo goró, hók no dibo Allaye, hók doiya hon no Allah. Hé halotor maze ehóno thaim asé de hondán en hoódde óile, báiye báiye maramari no di, thanatani no di, zine bolotkar goijjé, zine ottasar goijjé, hítararé bodola loibolla buli hoi, háiddo foóñsodde hín, háiddo no foóñso. Gairotor sáte mehénnot goríyare ehóno báiye báiye bukot loi azazi gorí, toba istigfar gorí, Allattú maf sai, Arkanor zobinolla ehóno mehénnot gorór en hoódde óile fara zaibo. Ze ziyánor lok faiyé, tabbeye, tabbere pawar buzer, zimmadari gorér, híte zimmadarire pawar buzer, yaba tablet biyari, híte híyanore foicá najaiz tiya hamar, híte híyanore bahaduri buzer, gan goiya, gan goiyar bahaduri buzer, bol kélaiya, bol kéla bahaduri buzer. Arkanor zobinor maze zin uggúa insane lari, lari, uggúa lariye ze fot daháiye, híbar ekkán mehénnot, hítarar ekkán kurbani, híyanore fora félai baade, zar zar talor maze tete fori giyé. zar zar talot tete gorí giyé. Hotolla zetodin Allah razi no, totodin Arkanor mazé honó Rohingya koume hala ranga lamba bari mastor moloi honó hók faibar endilla ekkán aca gorécon. Hók faibar lla mone hoór hoddé óile hásti mithai diya foribó. Hók faibar lla mone hoór hoddé óile cúñçore rahám, borore izzot zodi híba táka foribó. Yáde macállah ki gorí zimmadari faiyé hoddé óile uitaré kuttar dol goríbo, híte nize bade bak boni zaibo, híte uggwá januar de, te uggwá baigga boni zaibo, uitaré kutta buzibo. Te íba félai diyar bekkúnore insán buzar hoddé óile, fore Allah razi óile kessú asé. Zibá laçi, laçir ekká gorí aré esaniya yad raké dire thaime thaime. Zibá iye fodda háiye, fodda ekor hísafe ekká gorí yad rakíba buli aca ummid gorí diriya. Hók faite hé tohón deri no laibo, Allattú razi ówa foredde. Allah razi goríbolla kessú mehénnot goille behétor óibo, hoijja fodda diya, donottú aró. Allah razi gorí faille incállah kessú háir asé, yián hoité sai diriya. Assalamu alaikum. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi sáb beca beci cúkuriya, koumore endilla kessú advice diyé de yiánor mazé. Hás gorí añárar Rohingya zatittú buzá foribó de, añárare rasta hone dahá diyé, añárare azazi hone cíka diyé, añára hala ranga keéngorí forók gorí faijjí, azazi odde gulami kiyal halla buli forók gorí faijjí, yián añára fottí ekzonottú yadgiri gorá foribó, zenno añárar hero Abu Ammar Jununi, yóggol añára fottí ekzone dua goríyum. Aijjar video biyan eddúrot fura dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.